upgrade mechanical keyboard yang baru aja rilis. Nah, ini dia Mechanical Keyboard Armageddon MKA 9C Pro. Pertama langsung dapat keycap puller dan teman-temannya. Ukurannya masih full size dengan desain yang solid banget. Diikutin juga desain LED backlightnya yang semakin keren dan tidak lebay. Keyboard pada series ini sudah ada armrestnya, tapi masih terbuat dari bahan yang padat. Langsung aja kita dengar suara ketikannya. Secara ukuran, series ini terlihat lebih besar daripada yang sebelumnya dan font-fontnya juga terlihat lebih strong dan lebih besar. Tampilan LED-nya juga dapat divariasikan seperti seri sebelumnya. Keycapnya juga masih memiliki fungsi yang sama dan menggunakan blue switch. Tampilan sampingnya memiliki desain baru yang memiliki LED. Overall secara desain aku lebih suka ini, tapi ukurannya terlalu gede. Tapi bagi yang suka full size ini masih oke-oke banget sih, dan harganya worth it banget. Bagi yang tertarik, aku sudah taruh di keranjang kuning.